Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, kalau saksi, yo ndak ado doh Rasulullah, berarti itu berita bohong. Mandanga itu Abdullah bin Ubay lari sajo, Pak. Lempar batu sembunyi tangan. Ah, inilah sebab hal-hal yang seperti ini, kalau memang kita akan mengendalikan diri, mengendalikan nafsu, kita gembira Ramadan yang akan datang ini, maka peliharalah diri kita. Jangan mudah membuat-buat acara yang tidak ada. Akan diungkap oleh Allah kebenaran itu. Tapi, dendamkah Nabi kepada Abdullah bin Ubay ini? Ndak. Kutiko nyo ka maningga, Bu, nyo minta sorban Nabi untuak kapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rao-rao di Tanah Data, singgah sabanta ka Balai Sotu, taruihlah kito manjadi urang takwa, kito jago tauhid dan akidah kapado Zat yang satu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dari Padang ka Ujuang Batu, jalannyo rancak bajalur duo. Mungkin lah lamo rindu ati nak batamu, malam kini baru basuo. Kok iyo kito ka babendi, babendi babelok-belok, kok iyo kito ka mangaji, jan ustad mangaji awak lalok. Lai tadanga tu? Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimunal hadirun wal hadirat. Jamaah ikrar warga Rokan Hulu yang berasal dari Rao-Rao, dan seluruh masyarakat Minang yang diundang malam ini, jamaah masjid yang ada di kampung kita ini, mudah-mudahan diberi oleh Allah kesehatan lahir dan batin. Amin ya rabbal alamin. Kita bacakan Al-Quran, surat An-Nur atau surat Cahaya ayat 12. Sabab kito ka manyambuik Ramadan. Di Ramadan tu a nan dipuasokan, partamo paruik salero, nan kaduo lidah, nan katigo hati. Ndak buliah dalam puaso tu baburuak sangko ka urang. Misalnyo bulan puaso tu ibu arisan, naiak ka rumah kawan, rumahnyo ko rancak. Di ma dapek pitih dek kalera ko sarancak? Ai, tu buruak sangko namonyo. Ka urang kecek lo, ka ma dapek urang pitih. Kalau rancak rumah urang, Masya Allah, tabarakallah. Jadikanlah tuan rumah ko taat ka Engkau, ya Allah. Itu kalau naiak rumah rancak, jan negatif pangana awak tu. Ah, kalau ado pangana baitu, a nan tak puaso? Hati. Ya kan? Lidah dipuasakan, bukan minum makan saja, bicara yang tidak baik. Ya kan? Mako di bulan puaso tu tanah subur kecek Nabi. Kito tanami jo tanaman yang berguna. Yang akan saya ceritakan ini lidah yang tidak betul. Coba simak ayatnya. "Laula id sami'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minat." Ketika orang mukmin mendengar berita buruk, apakah mereka tidak berbaik sangka saja? "Laula ja'u alaihi bi arba'ati syuhada," kalau ada orang membawa gunjingan-gunjingan miring, maka engkau jangan tanggapi. Kalau memang ada, beri kesaksian untuk orang itu empat orang. Kalau dia ndak bisa mendatangkan saksi, itu berita bohong. Ini merugikan nama orang. Ya kan? Itu banyak kini. Namonyo gunjiang nasional. Bahasa lainnya hoax. Ya kan? Ada lagi bahasanya ngerumpi. Ada lagi? Ah, ya. Ya kan? Banyak. Kalau dalam bahasa Arab, gibah. Nah, ayat ini turun apa sebabnya? Ketika itu ada peperangan, namanya peperangan yang dipimpin oleh Rasulullah. Ibu-ibu minta kepada Rasul supayo ikuik parang. Jadi ibu-ibu di zaman itu tu tinggi semangatnya. "Kami di rumah ka di rumah se, ya Rasulullah, pabilo lo kami ka syahid? Izinkan kami pai baparang." Kecek Nabi, "Karih tasisik di pangulu, padang tapacik di pandeka, ayam tabulang di juaro, bana takanduang di nan tuo. Sawah lunto jalan ka salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek. Minangkabau nan tigo luak, dalam parentah Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik." Itu kiro-kiro kok jo bahaso Minang. Nabi ndak ado ngecek jitu doh. Mupakaik kami dulu jo sahabat, kalau sapakaik baiko maizinkan ibu-ibu pai parang, baisuak dapek kaba, kecek Nabi. Rupanya setelah rapat, diizinkan ibu-ibu ini pergi, tapi dengan tiga syarat. Pertama, ndak boleh memakai perhiasan. Ibu-ibu kan cenderung tu. Ndak tamuek galang di tangan, lai nyo pasang ka kaki. Lah teliang nyo bajalan mambawa galang. Iya kan? Yang kedua, yang banyak bicara itu biasanya ibu-ibu. Kalau tadanga kawannyo ngecek, "Ah, tu, ah, tu, ah, ah, tu." Ingin tahu. Yang ketiga, bahasanya dengan bahasa isyarat. Lai bisa? Lai, kecek ibu-ibu. Besok selesai perang, orang Islam menang. Istri Nabi, Ibu Aisyah, begini-begini. Kalau di kampuang ambo namonyo karapiak panja. Wajahnya agak, baa kecek Nabi, "Kaluang ambo ilang, ya Rasulullah." Galak Nabi. "Kenapa engkau senyum, ya Rasulullah?" "Kemarin kan kita udah komitmen tidak membawa perhiasan. Ambo ndak sato rapek, ya Rasulullah." Jadi, kalau ndak amuah awak hadir dalam suatu acara, itu ndak dapek awak informasi. Ah, nyo pai mancari Ibu Aisyah ko, Pak, basuo kaluang ko baliak. Tapi nyo babaliak ka tampek Nabi bakumpua-kumpua jo kawan, Nabi lah pulang ka Madinah. Ari lah malam, nyo takuik pulang sorang, nyo buek se kemah sinan. Tangah malam, lalu anak mudo namonyo Safwan. Nyo baso salam di lua kemah. "Assalamualaikum," cek. Manyahuiklah urang di dalam, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Mendengar intonasi suaranya, tahulah Safwan ini, orang ini perempuan. "Ibu siapa?" "Saya istri Rasulullah." "Kenapa ibu tertinggal?" Ah, diceritakanlah yang tadi. "Kalau ibu mau bersama saya, saya mau ke Madinah. Supaya jangan ada fitnah, naiklah ibu ke atas punggung kuda ini, saya berjalan menuntun kuda. Kita ndak cerita. Kemudian turunkan apa, ibu? Apa namanya? Cadar. Ya kan? Kita ndak cerita-cerita. Saya jalan saja, ibu di atas kuda aja." Ah, jalan. Menjelang subuh, tiba di Madinah. Tapi memang Allah sudah mengatur, Pak. Yang melihat Ibu Aisyah datang dengan Safwan itu adalah ketua kaum munafik. Namanya Abdullah bin Ubay bin Salul. Hanyo buek sakali fitnah. Oh, iko bahayonyo kalau awak lah baumua, bini mudo. Nyo cubadak iyo awak. Pai nyo jo pemuda raun, katonyo pai parang, ko parak siang baru pulang. Yang menceritakan ini tokoh masyarakat. Cepat tersiar, samo jo musang manangkok siang, bateba bulu dalam kampuang. Akhirnya Ibu Aisyah malu keluar. Rasulullah, apa tindakan yang diambil ketika itu? Beliau pergi kepada sahabat beliau Umar bin Khattab. Kenapa tidak kepada Abu Bakar? Abu Bakar mertua beliau. Ayahnya Ibu Aisyah. Apa beliau ka Umar? "Mar, kamu dengar ndak berita tentang istri saya dengan Safwan?" "Saya dengar, ya Rasulullah." "Bagaimana pendapatmu?" Kata Umar, "Yang paling tahu itu Allah dan Rasulnya. Saya ndak tahu." "Sabar aja, ya Rasulullah. Saya yakin ayat akan turun memberitakan ini. Apakah berita ini benar atau berita bohong? Atau hoax?" Iya. Ah, kenapa Nabi selaku Rasul Allah batanyo, ako dek duduak salapiak namonyo, Pak? Lah duduak salapiak, tagak sapamatang, jan dilulua sorang se nan manih, jan dibuang sorang se nan paik, paiyoan jo kawan. Ya kan? Itu perlunya kita banyak. Pak, kalau ada masalah, sorang sajo awak bamanuang-manuang, Pak. Itulah terjadi bunuh diri, Pak. Ndak tapacahan sorang, kalam sanagari tu. Ambiak tali deh. Tu ambiak racun, bicarakan dengan teman. Tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan. Nan ka jadi silakannyo tu sia? Kawan-kawan awak. Jan diujua busuak ka langau. Langau ko lah suko jo nan busuak. Dua hari sudah itu turun surat Nur ayat 12 ini. Ya kan? Nabi dilihatnya istrinya. Aisyah, Umairah, jan bakuruang jo dalam biliak. Allah sudah memberitahu kepada saya, itu hanya fitnah. Engkau ndak berbuat apa-apa, Dek, keluarlah. Nyo cium dek Nabi kaniang bininyo tu. Kalau bini awak ndak baa diciumi kaniangnyo no, Pak. Tapi kalau bini urang jan. Nyo tenju, Pak, di suaminyo iko. Akhirnya berita itu ndak, Nabi pai jo mengklarifikasi namonyo, bahaso Piamannyo, klarifikasi, bahaso Islamnyo tabayun. Pai baliau jo Umar ka rumah Abdullah bin Ubay. "Abdullah." "Iyo, Rasulullah." Nyo ka tangah nyo kopi ginseng, Pak. Di Abdullah bin Ubay ko, iyo kan? Lemon tea, teh pucuk, alai. "Minumlah, ya Rasulullah." "Kami sabanta nyo, Abdullah. Benarkah engkau melihat istri saya begini, begini?" "Ya, Rasulullah." Sabanta ko turun ayat, nan kecek Allah, ado ndak saksi? Nah, bara, ampek urang. Jadi manuduah urang maksiat ko ndak murah doh, Pak, Bu. Harus ado saksi ampek urang. Jan sembarang tuduah sajo. Iya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, kalau saksi yo ndak ado doh, Rasulullah, berarti itu berita bohong. Mandanga itu Abdullah bin Ubay lari sajo, Pak. Lempar batu sembunyi tangan. Ah, inilah sebab hal-hal yang seperti ini, kalau memang kita akan mengendalikan diri, mengendalikan nafsu, kita gembira Ramadan yang akan datang ini, maka peliharalah diri kita. Jangan mudah membuat-buat acara yang tidak ada. Akan diungkap oleh Allah kebenaran itu. Tapi, dendamkah Nabi kepada Abdullah bin Ubay ini? Ndak. Kutiko nyo ka maningga, Bu, nyo minta sorban Nabi untuak kapan. Nyo agiah dek Nabi. Iko nyo tiru lo dek Buya Hamka. Nyo masuakan Buya Hamka ko ka pinjaro dek Pak Soekarno. Tapi ketika beliau akan meninggal, tolong jemput Hamka untuk imam mensalatkan saya. Mamanggok Buya Hamka? Ndak, nyo pai ka sinan. Nyo doaan pemimpin RI yang pertama. Nyo salatkan, inyo jadi imam. Ya kan? Awak co itu lo, Pak. Bialah diniayo urang na awak, pai urang tu lai salat. Ya kan? Salat hanyo mayiknyo. Ya kan? Jan mandandam. Ka urang mati jan mandandam jo. Nah, urang mati a nan ka didandam, lai ndak ado ciek. Ah, kaum muslimin, kemudian Acara-acara yang dilakukan oleh Abdullah bin Ubay ini, Pak, bisa babaliak fitnah tu ka awak. Kito caliak yo, Pak. Di dalam Al-Quran, surek Yusuf. Nabi Yusuf, bapaknyo Nabi Yakub. Nabi Yakub ko babini duo. Bininyo nan kaduo pambantunyo. Nah, jadi apak kalau ado kanai ati ka pambantu, kecek se ka ibu, jan manyuruak-nyuruak. Lai tadanga dek apak tu? Ya kan? Buliah dinikahi pambantu, Ustaz? Buliah. Nan tak buliah bazina. Ya kan? Bu, yo. Kabun sawit awak kan lah tambah laweh kini. Sawit lah maha lo. Pambantu ko nyo kanai ati ka ambo. Ambo nikah se yo, Bu. Ndak baa doh, Da, buliah ringan jo baban ambo. Ah, itu se jaweknyo. Lai tadanga dek ibu tu? Ah, ini. Sabab Nabi Yakub co itu. Apokoh ibu salahan Nabi Yakub tu? Apokoh manuruik pandapek ibu, ndak buliah kami laki-laki ko babini duo? Jawablah. Sadang Al-Quran se mambuliahan. "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Bahkan tidak dua, masna wa sulasa wa ruba. Nikahilah olehmu perempuan yang suka kamu kepadanya, dia suka kepada kamu. Berapa? Masna, dua. Wa sulasa, tiga. Wa ruba, empat. Ndak ado ciek. Jadi kalau ciek, tambah ciek lai. Pi jan galak se, Pak. Dulu ayat tu alun sampai ka ujuangnyo ambo baco ni. Ado ujuangnyo tu, Ustaz, lai. "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau ndak ka bisa adil, ciek se lah. Cubolah manunjuak, Pak. Sia nan ka bisa adil sarupo Nabi babini labiah dari ciek? Sadang ciek se bini lai baduto yo. Ikan balamo na pulang ndak, ambo bauruik tadi, cek. Kironyo diuruik dek bini mudonyo. Aduh. Ya kan? Jadi, jan sembarang babini se. Walaupun baitu, kecek Quran ado peringatannyo. Kaum muslimin yang terhormat, Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi, Nabi Yusuf ko baduo se jo amaknyo, jo adiaknyo Banyamin. Nan kakaknyo nan tuo 11 urang, tu lai lo mandehnyo. Nan pambantu Nabi Yakub ko amak Nabi Yusuf. Suatu kali bamimpilah Yusuf ko. "Ayah," iyo, "11 bulan, 11 bintang, ciek bulan, ciek matoari, sujuik ka ambo." Ah, kiro-kiro nan tajadi tu, Yah. Itu mimpi, cek. Tu ayat Quran mah, Pak. Ah, bunyinyo tu. "Idz qala Yusufu li abihi, ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Ambo maliek dalam mimpi, Ayah, 11 bintang, ciek bulan, ciek matoari, sujuik ka ambo. Kecek ayahnyo, "Sabanyak ko kalian, nah, nan ka jadi rajo, nan ka jadi nabi engkau. Tapi jan tahu dunsanak engkau nan 11 ko, ah. Inyo bingik beko." Antah sia nan malaporkan, Pak, tahu jo dunsanaknyo. Timbualah bingiknyo. Jadi, Ji, kalau Aji nanti mancalon baliak, adonyo ganjal awak di kawan. Itu ndak dunsanak awak tu kan, urang lain. Biaso sajo tu nyo. Iko urang baradiak kakak, itu jo bapaknyo. Bingiknyo. Ah, katonyo ka dunsanaknyo, "Ko ayah awak ko ndak adil," kato. Maso si Yusuf nan ketek, inyo nan ka jadi nabi, inyo nan ka jadi rajo. Jadi, baa nan rancak manuruik Uda, kito banam maksudnyo ka dalam sumua je, buliah mati je. Cubo bayangkan. Jadi, urang politik jegal-menjegal biaso sajo. Aji harus siap tu. Ya kan? Ha, harus siap. Cak itu. Dan urang politik ko samo jo tupai, Pak. Dima buah nan ka labek, buahnyo sinan malompek ka sinan. Ndak tapiliahnyo di Golkar, pindah ka Nasdem. Ya kan? Beko pindah lo ka PKS. Pindah lo sinan, pindah lo ka anu liak. Ya kan? Tu biaso sajo nyo. Nan tak buliah model itu baagamo. Sabanta masuak Hindu, sabanta masuak Buddha, sudah tu masuak Kristen, tu masuak Islam, ndak baliak. Dia ndak baliak. Politik ndak ado. Ndak ado, silakan. Ya kan? Jadi urang politik ko ilimunyo ilimu tupai, Pak. Di ma kayu nan ka badahan, nan babuah, nyo malompek ka sinan. Iyo ndak? Iyo. Ayo. Kemudian, a keceknyo ka ayahnyo nan sabaleh ko, "Yah, si Yusuf ko di rumah ka rumah se, ndak jalan darahnyo, Yah. Kok kami bao nyo baburu, baolahraga. Inyo lamah, nak, biko nyo tangkok di serigala, biko," cek ayahnyo. "Indak, Yah, kami paliaro nyo," cek. A, dapek izin dari ayahnyo. Tibo di lokasi sumua tu, nyo bae jo tangan duo kali sorang. 11 kali 2 bara? Lah bangkak-bangkak Yusuf. Nyo umua 10 tahun baru. Sudah tu nyo kabek nyo masuak sumua. Nah, pada saat masuk sumur itulah dia menerima dari Allah ilham. Ya kan? Kutiko nyo ka masuak sumua tu, bapak-bapak yang terhormat, Yusuf, a kecek Allah ka inyo, "Jan cameh. Engkau di dalam itu ndak akan terbenam. Di sana ada batu tempat duduk." Ya kan? "Wa auhayna ilaihi latunabbi'annahum bi amrihim haza wa hum la yash'urun." Engkau ka kalua dari sumua tu baliak dengan caro ambo, kecek Allah. Nanti engkau ka batamu jo kakak engkau nan sabaleh tu baliak. Tapi nyo ndak takana dinyo engkau lai, lupo je. Lalulah urang pai manggaleh, Pak, nyo kahabisan aia. Ya kan? A, nyo turunanlah tali pangabek Yusuf tu tingga di ateh ujuangnyo. Nyo turunan embe ka bawah. Inyo mangkek aia ka ateh, Yusuf bapacik jo tali embe ko. Tu tabarek, bangko barek ko nah aia saembe ko. Kiranya ada anak umur 10 tahun, kalah barek tu. Ah, tibo di lua, ah, kecek urang tadi takajuiknyo. "Hazal ghulam. Ini seorang anak ini. Kenapa kamu di dalam tadi, Nak?" "Kenapa?" "Saya dipukul oleh kakak saya." "Apakah kamu akan diantar pulang?" "Jan, beko nyo bunuah ambo. Bao salah ambo ka ma ka apak bao, beko jua ambo di pasa budak." Ha. Nyo baolah dek urang manggaleh ko ka Mesir. Yusuf ko gagah, ganteng. Umua 10 tahun tu. Barabuik urang bali di pasa, Pak. Sia nan dapek? Urang nan banyak pitih. Sia tu? Perdana Menteri Mesir. Inyo dapek mambali, ya kan? Nah, tibo di rumah, nyo lah 15 tahun sudah nikah, alun dapek anak. Namo bininyo Zulekha. Bininyo ko sangaik rancak, ndak sapadan. Menteri tu ndak mancecek perbuatan Allah doh, ya. Ibarat konsen baliang, Pak. Kalau konsen baliang dipasang, kacau banyak. Ah, bini rancak. Ya. Jadi, indak baranak-ranak bininyo ko doh. Kaum muslimin tibo di rumah, katonyo ka bininyo, "Akrimi, kito muliaan anak ko, Diak. Kito ambiak nyo jadi anak angkek awak. Au nattakhizahu walada, wa kadzalika makkana li Yusufu fil ard." Kito pakai, kito jadikan Yusuf ko anak angkek awak. Mudah-mudahan mambari manfaat ka kaluarga awak. 10 tahun lai aman sajo. Masuak tahun nan ka-11, lah bara umua Yusuf? 21. Ibu tu 4 tahun tuonyo dari Yusufnyo. Jadi, Yusuf umua 21, nyo umua bara? Umua 25, rancak lah tu. Ko nan lah gaek-gaek ko lai rancak je lah. Apo lai umua 25. Iya kan? Tak tangguang cantik. Kanai ati barubah sayang ibu ko, ndak sayang ka anak lai doh, sayang ka laki-laki. Ado caritonyo, Ustaz, ko Al-Quran carito, ndak ambo karang-karang sajo. "Walaqad hammat bihi." Sungguh Zulekha itu dalam cintanya kepada Yusuf, "wa hamma biha," Yusuf baitu lo, bang ko baitu. Yusuf tu kan urang, Pak, ndak malaikat. Mandeh angkeknyo tu rancak, Pak. Tu tapangaruah lo nyo, dek rancak mandeh angkeknyo tu. Iya kan? Tapi terjadikah perselingkuhan, perzinaan? Tidak. Yusuf ko nyo ingek dek Allah, "Suf, kamu ini calon rasul. Nikah jo mandeh angkek buliah, tapi kalau suaminyo lah mati, idahnyo lah sampai, buliah, ndak dilarang. Nan tak buliah nikah jo mandeh tirih, jo mandeh kanduang, mandeh angkek buliah." Tapi meninggal suaminya, idah sampai. Kalau caro awak manasihati anak, waang ka jadi urang tanamo atau ka jadi kuciang aia? Kalau ka jadi urang tanamo, punyo reputasi, elok-eloklah parangai. Tapi kok jadi kuciang aia, ah, kurang aja lah. Mandanga peringatan Allah tu mundur Yusuf ko. Ah, katonyo ka mandeh angkeknyo ko, "Bu, Yusuf, kok ibu balah dado ambo ko, ah? Baa parasaan ibu ka ambo, ambo co itu lo ka ibu. Tapi koko salah karajo awak, Bu, ibu basuami." Nyo bae bapantun dek Yusuf ko. Ambo ndak dapek pantunnyo ko, nyo baso Arab. Ambo pindah se ka baso Minang. Luruihlah jalan Payokumbuah, kayu jati batimba jalan. Kok ati lai samo sungguah. Ya kan, kito tunggu lautan kok kakariangan. Sampai kariang lauik, kito tunggu kalau ati sungguah. Ah, nan kecek Zulekha ko, "Suik, pabilo lauik ka kariang ko, Suik? Kini suami den ndak ado doh." Jadi Zulekha ko lah dipangaruhi setan, Yusuf lah dipangaruhi Allah. Iya kan? "Suami ambo ndak ado doh, ko kesempatan di awak ko, Suf." Tapi Yusuf ini calon rasul, rasa takutnya kepada Allah membunuh nafsunya. Ah, tu urang nan barasil tu, Pak. Kabanyakan kawan kini ndak co itu doh. Nafsunyo mambunuah raso takuik, tongko tarjadi korupsi, manipulasi, sagalo macam. Nafsunyo tu ndak bisa dibunuah jo takuik ka Allah tu. Ah, nan kecek Zulekha, nyo kaja Yusuf ko. Yusuf ko ka lari kalua lai. Nyo caliak, indak apo nampak lah, indak kondusif. Rupo Zulekha ko mantan pelari cepat. Dapek dinyo baju Yusuf ko dari lakang. Cabiak baju tu. Suaminyo tibo. Rupo suami ko lah badatak jo atinyo, tapi suami ko baati lapang, bakapalo dingin. "Ha, bakaja-kaja kalian ka pintu, maledak kompor," cek. Akan aluih bahasonyo tu. Memang meledak kompor Zulekha ko. Yusuf ndak? Lansuang nyo fitnah Yusuf ko, Pak. Dek niaiknyo ndak kasampaian. "Bang, abang jan pai-pai jo ndak, Bang? Sabanta ko ampia nyo perkosa ambo dek si Yusuf ko. Kalau ndak pulang abang, lah nyo perkosa ambo." Ha, nyo baliakan, Pak. Ya kan? Bagaimana jadinya? Ado anak ketek dalam buaian. Ah, kato anak ketek tu, "In kana qamisuhu qudda min qubulin," kalau baju Yusuf robek di dada, istri tuan yang benar, Yusuf yang pembohong. "Wa in kana qamisuhu qudda min duburin," tapi kalau bajunya robek di belakang, fasadaqat, dia yang benar. Iya kan? Dan istri tuan yang pembohong. Nyo caliak di menteri ko, kiro baju Yusuf cabiak di pungguang. Ah, katonyo ka bininyo, bininyo nyo tegur, "Wastaghfiri li zambiki." Minta ampunlah atas dosa engkau. Ambo lah mengamati salamo ko, cek. Tapi ternyata benar, cek. Tapi Yusuf lebih baik dari kamu, cek. Ya kan? Minta ampunlah ka Allah. "Innaki kunti minal khatiin," engkau nan salah. Ah, Yusuf nunjuak lah, Pak. "Pak, indak ibu se nan salah doh, Pak. Ambo salah. Sabab ambo amuah pulo," kecek Yusuf. "Kalau ndak amuah, ambo tu ndak jadi doh." Baitu kali jadinyo. Ndaknyo biko. Ha. Kalau baitu banyak. Babunyinyo. Jadi, Pak, supayo nak aman, Pak, jan batamu jo ambo jo ibu ko, Pak, dek acok dinas kalua. Ah, bialah di pinjaro se ambo, cek. Ah, dimasuaklah Yusuf ka pinjaro. Kito tutuik rasio ko yo, ibu awak cemar kerajaan, cemar negara, ibu negara berselingkuh dengan anak angkat. Kito tutuik rasio ko yo, cek rajo. Ah, urang tu lai manutuik. Istrinyo, Yusuf, Zulekha, dan raja tadi. Tapi ado induak-induak di baliak pintu sorang. Induak-induak ko kalau ado curito, kan ndak sanang atinyo ndak manyampaikan ka kawannyo. Ya kan? Ikolah nan membeberkan berita ko di luar. Malulah ibu Zulekha ini. Ha, ya kan? Nyo hanyo tambah-tambah di urang lai, Pak. Kalau lah tahu kalayak ramai, curito tu batambah lai. Bagiah bumbu, ba nan ka lamak didanga urang. Ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, dah, tangkok-i urang nan mampagunjiang ambo ko dah. Kuda karajo je. Ndak amuah bini lakinyo ko doh, Pak. Kekerasan ndak buliah dibaleh jo kekerasan. Kito maafan se urang. Malah labiah dari itu andaknyo. Baa caronyo dah? Ambo agiah pitih ko, suruah pambantu awak ka pasa, buek samba sarupo urang ikrar tadi. Kito jamu ibu-ibu tu di rumah makan. Ya kan? Falamma sami'at bimakrihinna, lah bosannyo mandanga gunjiang tu, nyo undanglah ibu-ibu ko pulang. Nyo agiahlah makanan tadi. Kiro makanan ko pakai lado kutu, padeh pilamak. Ah, sudah tu lai buah-buahan, Bu, lai salak je. Dia salah satunyo salak, lansek. Alai. Ya, lengkeng. Alai. Apel, cumangko. Tapi, dek ibu apo ko apel nyo agiah? Alun babalah-balah lai. Nyo agiah lo pisau ciek. Jadi, ibu ko mangubak sorang. Ya kan? Tatkala ibu-ibu tadi mengelupasi buah tadi, ya kan? Dengan pisau, Yusuf disuruah kalua bapakaian rancak. Lalulah Yusuf tu di depan ibu-ibu. Ya kan? Ketika ibu-ibu tu melihat, falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka memandang rupa Yusuf yang tampan, akbarnahu, gadang angok ibu-ibu tu sadonyo. Ndak turun angok tu ka bawah lai. Bara gagahnyo Yusuf tu. Saganteng-ganteng urang kini, lai bisa awak cutu mancaliak? Ndak. Ayo luar biasa gantengnyo. Akibatnyo, wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka akan jari mereka. Ndak tasaik doh, Pak. Putuih jari tu ko, Pak. Ndak taraso sakik doh. Cuy tu khusuaknyo mancaliak Yusuf. Mangecek je lah tu. Ma haza basyaran. Iyo manusia sagagah ko ko. Illa malakun karim, ko malaikat ko mah. Ndak mungkin manusia sagagah iko. Ya kan? Jadi qatta' tu bahaso Arab. Kan ado urang awak kalau main tenis sarawa pendek, sarawa qatta'. Ya. Ndak bahaso Minang tu doh, Pak. Qatta' tu potong, sarawa sakarek. Iya kan? Di apak main tenis basarawa pendek tu, namonyo sarawa qatta'. Qaf, ta, ain. Tapi urang awak nyo tuka sajo, oh, nak mudah baconyo kotok. Ah, katiko tu lah Zulekha manyapo, "Ibu-ibu, ibu bisuak jan simbarang mangecek se ndak." Ibu-ibu ndak sampai 5 menit mancaliak ganteng Yusuf, putuih jari ibu, ndak tahu ibu. Ambo 11 tahun bergaul jo inyo, sagagah ko urang. Patuik ndak ambo kanai ati? Inyo kanai ati lo ka ambo, ndak batapuak sabalah tangan aja. Kok ibu mampagunjiang ambo batambah-tambah je. Tapi ibu lah ambo maafkan. Cuma jari ibu ndak bisa ambo manyambuangan lai, cek. Alah itu si ibu-ibu ko pulang ndak bajari, cek. Ya kan? Ah, hal-hal yang seperti ini yang akan kita hindarkan untuk menyambut bulan Ramadan. Tu kan mangumuahan ati awak, ndak mansucikan. Sadang Nabi untuk menyambut bulan suci ko baa? Marhaban ya Ramadan. Tapi masa yang lalu, maso nan lalu kan ndak bisa dikaja lai, Pak. Kalau ada kita terlanjur yang mirip kejadiannya seperti Zulekha itu, kita saling memaafkan. Ah, itulah tausiah kito malam kini. Terakhir, ambo penceramah ko, Pak, dek banyak mangecek, ko ado nan salah. Tasingguang parasaan apak di dalam. Sabab tasingguang jo pisau, luko jo betadin nyo sehat. Tapi tasingguang di lidah, Pak, iya kan? Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Kok ado parasaan apak nan bantuak cayie tiok ragi tu, dek muluik ambo, ambo mohon maaf kepada seluruh jamaah ikrar, jamaah masjid, jamaah musala, orang Minang yang hadir malam ini di Sekretariat Ikrar Rokan Hulu yang sebagian besar berasal dari Kabupaten Tanah Datar atau Luak Nan Tuo. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Jadi, kito baramah tamah sambia makan kue, ya kan? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Ya. Mudah-mudahan kita menjaga kebersihan semua. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.